Duniyar mazé honókkan zodi bála ham goré dé óile, ótoba wasor mahfil gorér, ótoba jihador boyan goré dé óile, edúggun manúic honóttor mazé dola no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Mor báiyain, aijja onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiré házir óiyum. Hás gorí aijja din tarík óilde 12 tarík Februari 2025. Acá gorómor onorá hóbororé cúruttu lóti céc foijjonto saiban, saiyóre onorá bidiyó céar maitté no fóriban. Tóile aijjar hóboror mazé añára saiyúm dé ziín néki hás gorí Rohingyar kemfor mazé boóñl kéla ókkol diyé, inor babote añára saiyúm. Zedúkkun néki boóñl kéla diyé, boóñl kélar mazé hodún manúic hoóde héndun de asé, nizeré nize hoói no fare dé hédúkkun foijjonto manúic. Endilla laik zodi hondilla, ziín néki wasor mahfil goré, héndilla zodi arekkán zodi bála ham goré dé óile, héndilla ar zodi jihador boyan gorér, honókkan zodi jihadolla bóliyoré miting gorér, arekkán zodi honókkan zodi manúic dola goríyoré manúic sirin goré dé óile, honóttor mazé edúkkun dola no óibo. Zodi añára zedúkkun néki boóñl kélar maçor mazé eré boóñl kéla dé báiyain así, ar héndilla boóñl kéla sai dé báiyain así, edúkkun manúic zodi honókkan bála ham zodi zadde óile, hodúkkun sóob ókkol faitam. Ar de asé honókkan oinno zodi jihador boyan gorér ótoba jihadolla zodi training wagera ókkol dibolla zodi toiyar óitam bóli, añára nizor dec añára faitam. Kiyólla hoóile ekkán boóñl kéla diyé hoilé dine cabacilla bóliyoré hodúkkun manúic hoóde kiyó dola ó ar boóñl kéla ókkol saá, zeén néki hás gorí Baluháli, Kutufalong, héndilla Zamtuli, ar de asé Kemp 13 Thénghali, héçe ziín néki boóñl kéla ókkol de, héçe bibinno bibinno zaga ókkolottú manúic ókkol za, ar zaiyóre manúic ókkol duniyai cabacilla de kúcilla manúic ókkol zaiyóre boóñl kéla ókkol saá. Kintu honíkore zodi ki goré dé óile Arkanor mazé zodi jihad goríbolla za foré héen goré dé óile honódin zaibo dé héndilla dahá no zar. Añárar koume nizeré nize no buzí dé óile areggúa hone buzái dibó híyan ó hoói no fari. Kintu añárar gún zodi añára nizor théngor mazé nize tíaiyóre, nizor zagar mazé nize tíaiyóre zodi nizor decóre zodi añára jan foran diyóre no loi dé óile honóggua báiyainde loi dibó dé héndilla dahá no zar. Kintu endilla asé dé hoóde óile honókkan zodi fatimon óile, kessú fatimon óile kessú diya foré. Kintu manúic endilla de honókkán maincé no, aram báin odi nofá háito saá. Kintu aram báin odi nofá honó hálotor mazé hái no fare, nizottú nofá háito mone hoóde óile aram ó báñgi diya foré. Aram báñgi dile nofá háite ki lage? Gom lage. Ossú zodi tuñí aram báin odi nofá háito óile tuáñttú híin moza no laibo. Nizottú zodi kessú gola dito óile ki laibo dé? Moza laibo dé. Honó hálotor mazé endilla nái dé, honíkka de asé nizor hók goré de asé mari moron sára honíkka loi dé héndilla nái. Acá gorír onorá buzí faijjó bóli. Aijjar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor sóiya fúniya like, comment, share gorí onorá beggúne tei dile sáde cúkuriya. Endilla interesting hóbor ókkol faite mone óile onorá añárar fúañti tákiban, añárar YouTube channel subscribe gorí rakíban, Facebook page ore follow gorí rakíban. Onorá cúndor gorí buzí faijjó bóli acá gorí, bidiyó share mari diban. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.